Team Gomez Gomez, please to go to the court number 7 for your court, please. And Team Chaos A for court, women for court number 8 for Team Gomez. Gomez Gomez, court 7, and Chaos A, court 8. Outside of the court number 6. Let's start some games. Court 1 is already just started. Court 2, court 3, and court 4. Ay, taray. Ano yan, be? Ay, twerk nga, twerk.